We are Nicki and Carlo, and our family live in Positano, Italy, nearly 500 steps from the road, but surrounded by fruit and olive trees and with a fabulous view. Our garden overlooks the sea and we grow our own food. We show you what life is really like on the Amalfi coast. So please subscribe and welcome to the Positano Diaries. Good morning. Hello everywhere. We are on our way to Arienzo Beach for a very early morning swim. It's been so hot and humid in these days that early morning and after sunset are the best times to go out with the dogs. The beaches are quiet at this time and it's perfect for a peaceful swim and a play on the beach. This is the old flour mill of Arienzo. It's been lying empty for over 10 years now, but back in the late 90s I was lucky enough to visit a few times. The gardens were strung with fairy lights, the swimming pool was full and beckoning, and magical dinner parties were held in the gardens. And I feel very lucky that I had the chance to visit it when it was a loved family home, beautiful and full of life. Ma sei di Positano? No. No. Traiano? Danola. Danola. Da Nola avete venuto a fare bagno e qua? Il tutto siamo venuti a fare. Bravi. Però non me la faccio. Cioè, ma non vi spaventa buttarvi da là? No, vi siete... Facile proprio. No, ma è proprio come la mia volta, non è cambiato assolutamente nulla. Io se li metto sul bordo spendo perché soffro io. Addirittura. E ti butti da là, soffrendo di vertigini. L'adrenalina che provo io mi sa che è superiore. Facciamo anche noi, Nicki. No? Ci ha voluto molto per convincerci la prima volta, questo è stato sembrato facile. Cioè, ci avete spinto voi con la telecamera. Ah, ecco. Proprio We hoped that getting Indy, we would get a dog that would love to come to the beach with us and swim with us. But this is what she does. Every time it looks like somebody is about to get in the water. She's terrified of it. She won't go. Yes, Ollie. She won't go near the sea, and she climbs on top of me. And this is what she does. These two boys were just throwing themselves off the cliff, and she went and hid in the little cave where they're actually sitting now. She was hiding in there, all by herself, terrified. And then as soon as I came back, here she is. Incredibile. Io che volevo un cane che si divertiva in acqua. Abbiamo sbagliato cane, dovevamo prendere un Labrador. I don't think we're going to be able to take her kayaking with us. No, no. No, ma non forzeremo mai di farlo. No. Se diventerà più amichevole con l'acqua, allora sì, va bene. Ok, lo scopriremo più avanti. Go and have a swim. Sì, vado a fare il bagno, è arrivato il momento di buttarmi in acqua. Where's Daddy? Has he gone in the water? Is that so scary? Is it so scary? Che bello! È bello qua! Guardate dietro di me, la spiaggia è deserta, non c'è nessuno, solo quei due ragazzi e ovviamente le persone che stanno lavorando là sopra. She's
just going back to the cave. Vi faccio una panoramica da qua. Positano è laggiù. Questa spiaggia si chiama Arienzo. Questa è la spiaggia di Arienzo. Si può arrivare con la barca o a piedi. La barca è quella alle mie spalle. Facciamo un giretto qua sotto, vediamo se c'è qualcosa di interessante. Nicki! Bella, come stai? Ah, vedo il mondo, sono in dall'acqua. La cosa spettacolare, l'acqua è sempre fredda. Hai visto quanto è bello? Ecco, qua potete vedere uno scorcio della bellissima Villa TreVille. Olli, mi aspetta, che carina che sei. Anche Olli è veloce. Lassù c'è il cimitero. Bye bye spiaggia di Arienzo. Buongiorno. Buongiorno, come stai? Bene, grazie. Voi? Bene. The kitchen stools that I ordered at the end of January have finally arrived. Meno male, sono arrivati. In the meantime, I had to actually order some temporary stools because we could not sit at the table on these. They were just far too low. One of these is now going to go down to the villa and it will be my makeup stool. I feel like the legs are too short, but it's not going to be high enough. I measured it. It should be the same as the other ones. Oh. Okay, so I was wrong. It is the right height. It's exactly the same height as this one. And E l'altro è un po' più alto. the other one's a little bit higher, but that's fine. That's the one I'm taking down. It's pretty comfortable. So yes, these are from Schlum. Schlum. I think it's Spanish. And we had to wait 5 months for them. But Sky said it would be worth the wait. Each one's a different colour, so we're going to go and fix up the other 3 now. And we can all sit down at the table at the same height, because poor Nicola, every time he's come to visit, and he's like this at the table. And here are the chairs all put together and around the table. We had to actually take them all apart again because we put them on back to front and sideways. We didn't realise that the legs were in a specific direction and we had to redo it all, but I'm very happy with them. Well, another day, another chicken. What is going on? Nicki, fa neanche un gobbo, Ma perché ci sono tutti questi galini in giro in questi giorni? che sono qui. Che fai? È di mia cognata. È tua? No, è uscito dal I'm on my way to Sorrento. I've got an appointment with a chiropractor.
put my neck out about a week ago. It's been very, very painful. So hopefully she's going to click me back into place, which would be amazing. If you're wondering who he is one of those sort of travelling salesmen, really. Selling all sorts of odds and bods door to door. Doesn't quite get as far as our house though. Sorrento was busy and lively. I had a quick wander around the shops and then went off to visit the chiropractor, who was absolutely wonderful and clicked me all back into place. Hello amore. Ciao. Stavo scendendo da mamma e papà e ho trovato Sky lungo le scale. Sto portando giù questa borsa, questo zaino. Dentro ci sono patate, limoni e albicocche che stamattina ho raccolto. Poi è arrivata Nicki e ha detto: scusa, ma hai filmato mentre raccoglievi le albicocche? No, non l'ho fatto. Quindi adesso filmo che li sto portando da papà, e comunque mi sono dimenticato di iniziare a filmare prima di uscire di casa. Allora c'è anche un'altra cosa che sto portando giù, adesso vi faccio vedere, una cosa su cui sono seduto sopra. Falla vedere Sky. Questo l'avevamo a casa, sono arrivati nuovi sgabelli, quindi questo lo porto giù alla Villa Oliviero, dove Nicki c'ha un grande matrimonio tra qualche giorno, e questo lo aiuterà un po' col mal di schiena. Papà è contento. Ciao papà. Mamma. Ciao, tutto a posto? Sì. Che hai portato di buono oggi? Un po' di cose dal giardino. Bello. Le albicocche mature. Finalmente qualcosa di buono. Dai. Che adoro che te, sì. Bello, questo si sa limone, bello. Le patate nuove. Fame. Chi ha scavato? Luca ha scavato. Ne ha già fatto un triplo che stanno già rendendo una cosa. Ah, c'è corto. Belle, mamma, guarda che so. Andrea. È da pesca, guarda. Chi si che sta a mettere a tre? Hai fatto un bello capito, come stanno. Fare come ti sta, aspetta. Oh, mamma. Lì ci sapete Tu stai proprio buono questo caffè. Allora? How are you? Vieni, Yeah. dai. Papà vuole fare il marmista. Papà, ruota questo pezzo di marmo. Va a mettere a posto perché ha già messo la roba a coppa. Ah, la portare in tuo bagno? Povero. In tuo bagno, non c'è capito? Ha già mettere, ha già finito a fare perché già ci metterò la carta igienica, cosa. Stiamo lì, andiamo a fare la pulizia. O telefono. Lo telefono, aspetta, pigli. Pronto? Hello amore. Mi sto registrando. Sì, sto registrando a me che parlo con te. Hai finito? Vuoi che salgo, ti vengo incontro? Che devo fare? Ok, vengo fra un attimo perché sto facendo una cosa con papà. Ok, ci vediamo lì tra poco. A dopo. Ciao amore. Allora, questo è il bagno privato di papà, perché prima la casa era più grande, adesso è stata divisa perché ci stanno gli altri miei fratelli, abitano con papà e sono rimasti con un solo bagno. Lui quindi cosa ha fatto? Ha fatto un piccolo bagno qua, ve lo faccio vedere, piccolo bagno, e questa è la veduta dal bagno.
40 anni fa, quando facevo a casa, mi ho detto, Casilli che mi ha detto, così, da caldare. E detto così, Andrei, che forte, o cosa, quando da sti, e fuma pure la sigaretta. Hanno raccolto i fichi per me. Ecco qua, che bel fico. Andiamo a vedere se ce ne stanno altri. Questo anche è pronto. Questo va bene. Questo è enorme. E gli altri sono piccoli. Ok, questi vanno bene per adesso. Gnam gnam. Hello Indy Pooh. Hello Olly Pooh. Vogliamo andare da mamma? Vogliamo andare da mamma? Andiamo da mamma. Andiamo. Ciao mamma, ciao papà. Ciao, ciao Carlo, grazie. Saluto a Nicki, un bacione a Nicki. Ok. Quando volete venire qualcosa da mangiare, chiamatemi. Va bene, va bene. Ah, mi state aspettando qui? Vieni qua. Vieni qua, bacia. Ho portato le patate e tutto il resto delle cose. Oh, ti fichi in cambio. Sono qua nello zaino, lo vuoi prendere? Can I have one? Ok, prendilo. Oh, wow. Sono al punto giusto? Ok. Bravissime! Una signora americana mi ha chiesto 10 cartoline e noi le stiamo impacchettando in un pacchetto. Ma lei sta qua a fare vacanza? Sì, E li prende oggi come? grigio. Qui. Bellissimi! Questi sono i 3 faraglioni di capri con un sunshine. Con un sunshine! Lots of kids growing up in Positano will have done this at some point. They set up a little market stall on the steps by the statue of the lions and sell some handmade postcards or painted beach stones or pieces of sea glass. I can remember Sky doing this when she was younger too, and it's quite handy for the parents because there's a bar right nearby. Facciamo solo questo. 3. And the all-important ice cream while they wait for their customers. And we have a first customer! Woohoo! Last year was a treat for us. Quelli là? Quello è il tuo preferito? Ma quale di questi? Play. Inizia a giocare a prendermi la palla. Blue moon, kind of mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard.
later. This morning I was going to meet Elizabeth for breakfast at Casa Bottega and we couldn't get in. There was a queue outside the door, so we decided to go to another cafe which was closed. So we decided to go to the third one, which should have been closed but was open. So finally we got our breakfast. Tonight we decided we would go and have a picnic dinner at the beach, and so we went to get the food, and the place we were going to get the food from was actually closed. Without pizza. Yeah, We didn't want pizza. We wanted something different, but the cafe was closed, so our only choice was pizza. But it's so busy in Positano at the moment that the Covo would only let us order 3 pizzas, and we had to go and get the other 3 pizzas at the Buca di Bacco. So I've just waited half an hour for 3 pizzas. There's a huge queue to get into the Buca restaurant, the Pergola, and it's packed everywhere. And now we have 6 pizzas. We have 6 pizzas to share between 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 of us. 8, 9 including the children. Yes. And Positano is ram-packed full. There's too many people here. Yeah, for business it's good that we are so fully booked, the village, but we can see that there's also a little bit of difficulty for the people who come here this year, because they come here and they don't expect that the village is every day fully booked. So we can hear also some complaints about they can't find transfers or taxis, or they come here and they think they can book for the next day a boat or a restaurant, but it's so full you have to book everything in advance. And I try to explain them also that we don't want to complain, because we are happy that we work after 2 years of COVID. It's just that we had to reschedule 2 years, like boats, transfers, hotels, and then what was available got booked in advance. So we are every day fully booked. And this is a special year. We just, I think, have to dive through. Yeah, and next year will be again I think it will regulate next year. I think this is all the people who couldn't come here for the last 2 years are all here now. As I said in last week's video, I said the new calendar for Positano is January, February, March, August, November, December. And it really feels like that, because it feels like as residents it's really hard to get anywhere. Me and Carlo tried to go to Amalfi the other day by scooter, and we got near the edge of town and we gave up because the traffic was so bad. We had to turn around and come back again. Aspetta, di il fatto del divieto che tanta gente non ha capito un cazzo. Penso che... So what they've done for the next... quando inizia questo divieto? Ha già iniziato. So they've just brought in a new rule that cars are going to be on a number plate system. So on alternate days of the week, odds and evens, if your car has an even number on the number plate, you can come into town, you can drive in on even days, and if your car has an odd number plate, you can drive in on odd days. No, I think it's the other way around. Yeah, if you're even not, and yeah, it's exactly around. Okay, well, whatever. But inform yourself. Yeah, that's happened. So if you are driving here, if you're thinking of hiring a car, do check first whether you can come in on the day that you want to come in, because they're obviously bringing this in for hire cars and obviously not for residents, so we can go home at the end of the day, which is handy. But do check first if you are planning on hiring a car. Non hai spiegato bene. Allora, il divieto... Sorry. Il divieto è solo il sabato e la domenica, quindi solo i weekend per adesso. Solo per le auto, quindi i bus possono circolare, i taxi possono circolare e come si chiamano? I residenti possono circolare, quindi il problema per i turisti non esiste, quindi niente preoccupazioni, solo per evitare il traffico delle auto. So basically, shut up! So basically, think twice if you're thinking about hiring a car on the Amalfi coast, because it's not the easiest way to get around. That is the easiest way to get around. Pizza! Voglio aspettare o no? State già mangiando. And now it's time for pizza. Già mangiando. We are showing, you're famous for showing daily life. This is daily life. Yeah. I try to have it smooth and really nice and really calm, but not gonna happen. Pizza. Bene, va bene. I have to explain this. This is something very, very Italian. Fries on pizza is very, very popular for children and adults too. We might have a few too many people and a few too poor pizzas. Not quite enough pizzas for everybody.